In every stroke you make, echoes the last song of the sea. Hi, hello, it's Dinis here. How's your first December going so far, guys? Is it good? Nggak terasa ya, sebentar lagi udah tahun baru. Padahal rasanya 2025 kayak baru lewat kemarin sore. Mungkin kita semua terlalu sibuk dengan urusan kita, sampai nggak sadar waktu telah banyak berlalu. Sama seperti halnya channel ini. Ternyata udah 1 bulan sejak video pertamaku tayang. Aku bersyukur aku masih bertahan sampai hari ini. Dan untungnya aku memutuskan untuk membuka channel ini hari itu. Jadi, lewat sini aku bisa mendokumentasikan perjalananku belajar dan melihat sejauh mana aku telah berkembang. Karena beberapa perjalanan memang perlu diabadikan supaya kita tidak melewatkan prosesnya. So, let's make this December the best month we've ever had. Semoga kita tumbuh menjadi lebih baik di awal tahun nanti. Are you ready for today's story? Take your seat now, because the story is about to begin. The Drowning Song, a Requiem for Serena. Jauh di dasar laut terdalam, tempat di mana matahari kehilangan keberanian untuk bersinar, hidup sebuah kerajaan yang tak pernah terlihat oleh mata manusia. Istana karang berdiri megah, dindingnya bertabur mutiara, dan cahaya yang memantul dari ubur-ubur raksasa menari di sepanjang lorong-lorongnya. Di sanalah Serena tinggal, putri bungsu dari Raja Laut, gadis dengan suara yang lebih jernih daripada ombak pertama saat fajar. Mereka bilang, ketika Serena bernyanyi, lautan seakan berhenti bernapas sejenak hanya untuk mendengarkan. Namun, Serena berbeda dari saudari-saudarinya. Jika yang lain mencintai luasnya samudra, Serena justru mencintai langit. Ia selalu menatap permukaan, menunggu hari ketika ia diperbolehkan naik dan melihat dunia manusia dengan matanya sendiri. Dan akhirnya, hari itu tiba. Malam ketika Serena naik ke permukaan, bulan mengambang penuh di langit, seperti mata raksasa yang menyaksikan segalanya. Laut bergemuruh pelan, mengantar tubuh Serena yang muncul perlahan di antara buih air asin. Dan di sanalah ia melihatnya. Sebuah kapal megah, terang benderang oleh cahaya lentera, dipenuhi tawa dan musik. Manusia menari, minum anggur, dan merayakan ulang tahun seorang pangeran muda. Serena terpaku. Pangeran itu berdiri di tengah panggung kecil di atas geladak. Matanya seperti bara hitam yang memantulkan bintang. Senyumnya hangat, dan bagi Serena, untuk pertama kalinya, dunia terasa lebih sempit dan lebih luas sekaligus. Ia jatuh cinta sebelum sempat menamai rasanya. Dan seakan takdir mendengar detak jantungnya, langit tiba-tiba mengerut, ombak mengamuk, dan badai turun seperti hamburan air mata yang jatuh dari langit. Kilat menyambar tiang kapal. Gelombang besar datang menghantam, menumpahkan para penumpang ke lautan.
api dan hujan terus bergulat dalam kegelapan, dan Serena menyelam begitu cepat, menembus badai sekuat tenaga, mencoba menemukan pangeran di antara tubuh-tubuh yang terombang-ambing. Dan di sanalah ia menemukannya. Tak sadarkan diri, tubuh pangeran tenggelam perlahan semakin dalam. Serena meraih wajahnya, memeluknya, menariknya ke permukaan, dan berenang sampai ke pantai berbatu. Ia menaruh tubuh pangeran itu di atas pasir basah, mendengarkan napasnya yang rapuh. Serena tersenyum tipis, lega sekaligus terpana melihatnya begitu dekat. Perlahan, bibir Serena pun mulai menyanyikan sesuatu, lirih dan halus. Serena hanya menyanyikannya untuk pangeran. Dan saat nyanyian itu dilantunkan, gelombang pun berhenti sejenak, seolah ikut mendengarkan. Senyum Serena mengembang saat mata pangeran mulai terbuka samar, memperhatikannya dalam kabut kesadaran. Namun hanya sekejap, kelopak itu tertutup kembali. Serena pun melanjutkan nyanyiannya, berharap suara itu bisa menarik kesadaran pangeran kembali. Tetapi sebelum pangeran benar-benar bangun, suara manusia terdengar dari kejauhan. Seorang gadis dari biara melihat mereka dan berlari memanggil bantuan. Serena tersentak dan segera bersembunyi di balik batu karang. Dari sana, ia bisa melihat pangeran yang baru saja ia selamatkan membuka matanya dan mulai sadar di atas pangkuan gadis biara itu. Gadis lain yang tidak tahu apa-apa. Dan di malam itu, untuk pertama kalinya, Serena merasakan sesuatu yang lebih tajam daripada sirip terbelah batu karang, yaitu kehilangan. Sejak malam itu, Serena tak lagi bernyanyi. Laut menjadi sunyi. Ia tidak makan, tidak tidur. Ia hanya menatap permukaan air dari dasar lautan sambil berharap dunia manusia akan memanggilnya sekali lagi. "Kenapa kau ingin pergi ke sana?" tanya kakak tertuanya. "Mereka bukan dunia kita, Serena. Mereka akan menghancurkanmu. Jika mencintainya adalah kehancuran, biarlah aku hancur." Dan dengan kata itu, Serena pergi ke tempat yang tak pernah berani disebutkan dengan suara lantang. Rumor berkata, penyihir laut tinggal di sana, di palung hitam, tempat semua cahaya mati. Arus dingin menyeret Serena, namun ia tak berhenti sampai ia menemukan sebuah gua melengkung seperti mulut raksasa yang siap menggigit. Sang penyihir telah menunggu. Matanya seperti 2 bulan ungu yang tenggelam dalam minyak. "Aku tahu namamu," katanya pelan. "Serena, sang gadis yang ingin mengubah takdir laut." Suara penyihir itu terdengar seperti gelas yang pecah perlahan. "Kau ingin menjadi manusia. Kau ingin berjalan, bernapas di udara, dan menyentuh dunia yang menertawakan laut. Kau ingin cinta, bukan?" Serena menutup mata. "Ya," jawabnya. Penyihir pun tersenyum. "Kalau begitu, bayar dengan yang paling kau banggakan. Aku bersedia menyerahkan apapun."
termasuk suaramu?" Serena membeku. Suara itu satu-satunya yang membuat dunia mendengarnya. Satu-satunya yang membuat lautan berhenti untuk mendengarkan. Namun, ia teringat mata pangeran itu. Dan ia pikir, hening jauh lebih baik daripada kehilangan. "Aku bersedia," katanya. Sang penyihir pun mengulurkan tangan, dan lautan sekejap berputar seperti pusaran tinta hitam. "Kau akan berjalan dengan 2 kaki manusia, tapi setiap langkah akan terasa seperti pisau kaca yang menghancurkan tulangmu. Jika pangeran mencintai orang lain dan menikahinya, hatimu akan mencair menjadi buih dan kau akan menghilang selamanya, tanpa pernah dikenang." Serena tersenyum kecil. Lebih baik mati mengingat seseorang daripada hidup tanpa pernah dicintai. Penyihir membungkuk. "Kalau begitu, bernyanyilah untuk terakhir kalinya." Dan Serena pun bernyanyi. Laut bergetar, karang menjadi retak, dan bintang di atas permukaan gemetar seolah ikut menangis. Dan setelah itu, suara Serena hilang. Tubuhnya ditarik kesakitan. Ekornya terbelah oleh cahaya putih menyilaukan, dan dagingnya terasa seperti disayat dari tulang. Ia jatuh ke atas pasir pantai dengan napasnya yang tersisa, dan dunia terasa berputar begitu hebat. Hingga akhirnya, gelap merenggut kesadarannya. Ketika Serena membuka mata, ia mendapati dirinya terbaring di atas pantai berpasir putih, tak jauh dari gerbang sebuah istana. Angin siang menusuk kulit barunya yang rapuh, dan setiap gerakan membuat rasa sakit menjalar seperti pecahan kaca menari di dalam tulangnya. Ia mencoba berdiri, namun runtuh kembali ke pasir, dan air matanya luruh tanpa suara. Untungnya, tak lama kemudian sekelompok pelayan istana menemukan tubuhnya yang gemetar. Mereka mengira Serena adalah korban kapal karam dari badai semalam. Dan karena Serena tak bisa berbicara sepatah kata pun, mereka menuntunnya ke istana dan memanggilkan tabib. Dan di sanalah, di ruangan dengan jendela besar menghadap laut, pangeran datang. Ia berhenti di ambang pintu ketika mata mereka bertemu. Wajahnya terkejut, seolah melihat bayangan samar dari sesuatu yang hampir diingat, namun tersapu waktu. Pangeran pun mendekat. "Aku merasa pernah melihatmu. Entah di mana. Apakah kita pernah bertemu?" Pertanyaan itu menggantung. Serena ingin menjawab, ingin berkata bahwa ialah yang telah menyelamatkannya, bahwa ialah yang telah bernyanyi demi membangunkannya malam itu. Namun, hanya udara kosong yang keluar dari bibirnya, dan pangeran mengira Serena kehilangan suaranya karena trauma badai. Sejak hari itu pun, pangeran merawat Serena seperti teman berharga. Pangeran merasa peduli karena Serena sama-sama pernah mengalami badai sepertinya. Ia membantu menuntunnya berjalan di taman istana, mengajari keseimbangan saat terjatuh, dan membiarkan Serena bersandar di bahunya ketika rasa sakit membuat langkah gadis itu gemetar. Namun suatu malam, saat keduanya sedang duduk di tengah taman,
Pangeran mendongak ke langit, menatap bintang-bintang sambil berkata, "Aku masih bertanya-tanya tentang mimpi itu. Sebelum aku sadar di tepi pantai, aku mendengar seseorang bernyanyi padaku. Di sampingnya, Serena hanya bisa menunduk menahan sesak dan air mata. Ia ingin berteriak berkata bahwa orang itu adalah dirinya, tapi tungkai manusia yang ia minta membuatnya tak lagi mampu bersuara. Dan diam, jika terlalu dalam, bisa membunuh lebih tajam daripada pisau." Hari-hari berikutnya berjalan seperti mimpi buruk yang dibungkus keindahan. Serena belajar berdiri dengan kaki yang terasa seperti menapak pecahan kaca. Namun, ia tetap tersenyum tiap kali pangeran berada di dekatnya. Pangeran menjadi teman terdekatnya, teman selamat pagi, berjalan di taman, menatap laut bersama. Namun sayangnya, pangeran tak pernah memandang Serena seperti yang gadis itu harapkan. Karena bagi pangeran, Serena hanyalah misteri yang manis, bukan takdir. Di hatinya, pangeran percaya bahwa gadis yang menyelamatkannya hari itu adalah wanita dari biara itu, yang pertama kali ia lihat ketika sadar. Hingga akhirnya malam itu tiba. Pangeran mengumumkan pernikahannya dengan gadis biara itu. Serena tersenyum dan hancur. Laut memanggilnya kembali. Serena datang ke tepi pantai tempat ia terdampar hari itu. Saudari-saudarinya muncul dari ombak. Rambut panjang mereka terburai seperti pita berkabung. Salah satu dari mereka membawa sebilah pisau hitam dan mengulurkannya pada Serena, penuh dengan harapan dan ketakutan. "Bunuh dia," bisik si kakak tertua. Suaranya ditahan agar tidak pecah. "Tusuk jantungnya sebelum fajar, dan kau akan kembali menjadi duyung Serena. Jika tidak, ombak akan menelanmu dan kau akan menjadi buih." Serena memandang pisau itu. Tangannya bergetar. Lalu, saat malam telah larut, ia masuk ke kamar pangeran. Ia memandangi wajah lelaki yang ia cintai, tertidur damai, hangat, tanpa tahu apa-apa. Pisau itu terangkat, siap menikam dengan keji. Tapi ternyata, air mata Serena jatuh lebih cepat daripada darah. Ia melangkah mundur, menahan isak yang tak bersuara. Ia memandangi pangeran lebih lama untuk terakhir kalinya dan berbisik dalam hati yang tak lagi punya suara. "Aku mencintaimu, dan bagiku itu sudah cukup." Dan di sepanjang sisa malam itu, Serena menangis di atas batu karang. Menangisi nasib, menangisi cinta yang tak terbalaskan. Sampai saat matahari pertama datang menyentuh laut, Serena pun berdiri. Ia menyeka air matanya dan mengembalikan pisau kepada laut. Dan dengan senyuman yang paling tenang dalam hidupnya, ia menjatuhkan diri ke dalam ombak. Dengan sukarela, tanpa perlawanan. Tubuhnya larut menjadi buih putih, berkilau seperti mutiara. Dan sebelum buih itu menyatu dengan lautan, angin membawakan sesuatu untuknya. Bukan suara,
bukan pula kata-kata, melainkan keheningan yang lebih keras daripada jeritan. Kemudian, buih terakhir itu bersinar begitu terang, seakan lautan sedang menyanyikan requiem terakhir untuk Serena. Dan akhirnya, kita telah sampai di penghujung cerita. Terkadang, cinta yang paling tulus adalah ketika kita memilih untuk melepaskan, meski artinya harus kehilangan segalanya. Karena beberapa lagu memang harus berakhir agar keheningan bisa memberi ruang untuk kita kembali tumbuh. Semoga kisah ini bisa menemani proses kecilmu hari ini. Thank you for staying with me and see you in my next video.